adap abirta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Rongbarim Baliram Terang arong along than Rongker karkli pon. Lumbajong constituency keparlo Rongbarim Baliram Terang arong along ta Arkoi niphai pho arni than Rongker karkli mesen pen pechun pon. Kedamtang aningkan asonsi pining ta rong rup kepamesenji aphan pura rong isi arat chingrumsi bangso than Rongker karkli pedolo. Laso along rong asar Khorsing Terang, kurusar atum, Hemphu ke Khorsing Terang, Diphu athan ke Chandra Timung, Inglong ariso ke Sing Rongphar, Inglong Kiria ke sar ke Busing Terang, Than Murti ke Bidya Timung, Longrung aroi ke Rupsing Kro, lapen longle ahi-i ke Kolomsing Tisso atum pensi arti ponlo. Lapente vomut vokam ta mesen pusi rat aphan pachini. Anparta KAAC MAC Johnny Timung aphan tame Rongker ahut kenangsot ahormu kapajirdun apot kachoro pajir. Lapen thu KAAC CEM Tuliram Ronghang lapen local MAC Johnny Timung aphan puthot Rongker ahamren mate Rongker karkli ahut kabuha adim nangkepithuji aphan ta kachiningri pedothu. Asengkan vang asonsi, penang asengkan tame, netum chephong isi chingrumsi, nangchongduk nangchoningri. Than Rongker karkli vokan an ta me-et, bi enta chingtu-et, lasi vokan bang me-u pari mesen lapensi la neli ke rong asar lo pen ke-ot ta neli ke la Hemphu si ke-otlo. Lasi rong asar rup asar anta la pining la asonthotsi moning ta lason nangchitudun nangchipadukdunji aphan neli choningri-iklo. Hangpilo keso ke-un-e aphan anta, abur akrem aphan ta hangpilo. Choklem chodam aphan anta hangpilo, lasi me-etlo, lasi karkli abang ke, lasi la-an chotlo, kardom. To kone. Dak rong asar abang Hemphu klemlo, neli pen, neli abang ke akesar klemlo, lapen adunthu abang ke Diphu klemlo, alangli Timung sangho, lapen adunthu dutlang ariso abang ke alangli non ladak netum along ariso basa lo, lapen adunthu abang ke Longrung kor abang ke alangli Kro sangho lo, lapen adunthu murti abang ke netum ladak committee mane Rongker committee along a president alangli manglo murti abang ke, lapen adunthu duthulang longle-i abang ke alangli Tisso sangho, aphrang ke secretary, sitame secretary pen non abang ke un-e lup si kaprek kon peklo sitame la alangliphan ta ansi kachoro parlo, lason jakong cherapdun keklem kedam nangchitudun apot laphan ason hai aphan ta neli ahin pen kardom suri suri pajirsi alangliphan ta neli ahin pen kachorolo. Lapen adunthu do-an korte ingjir lapen paimarli atum an sitame nangcherap nangchitudun pen laso Rongker pachun thek apot netum rong isi rong ber rong thak adon aphai ta netum don throksi kep ra pho le-etlo. Pining an chuning pen netum kecheng sitame pining abang ke labangso arong arup ansi kachingthur thekji, keklem kedam ansi kachitu thekji, kacherap thekji aphansi neli ahin pen kachoro ne pi phurun po phurun aphan sitame lapen dak riso yangnam ta keklem kedam sitame alanglitum methang methang akam pini ke kechitu mate ketun kedam sitame alangtum ko-an ne chepaduklo to dak pen sitame netum dak dovan kevang cheng aphrang pen alangtum ta vanglo, netum aphan ta nangcherapdunlo. Dovan along sitame keklem kedam akam an sitame ansi nangchoro, nangkeklem thekdun apot neli ahin pen kardom pajirsi la-ansi lamthe ingtonkoklo, kardom. Arong ariso basa lo, pu Bariram Terang arong abarim ariso basa lo neli ke, neli abang ke karkli abang ke Inglong ariso. Rat det pen nelitum chirung cherek lasi ase ta lason lo, kadokave rat non ta chinilo, netum ke dohon kelong ang, dopat kelong ang, him phe kelong ang, angkang isi aven isi pusi nelitum patam pon nangkoklo dak. Mane rat det pen pinak netum kachirung. Lapen si karkli ta mepikpik, along tin ta dak Hemphu pen anta, hala dak Inglong Kiri athan anta sop me, melap nelitum. Lapen adon abang ke chuning pensi kecheng nangpo sitame pining abang ke 76 house lo pining. Oh, kepleng ke. Lapen mo vangbomthui abang ko-an tong nangplengthui ne labang chinine detlo labang ke. Lasi neli ahin pen la-an. Lak bak apot neli kardom pajirlo, kardom. Pini nelitum dak Rongbarim Baliram Terang arong, Rongker arong, nelitum Mumut Bokan me-et pen neli ke-odun abangke Diphu akantha sop me-et. Lapen thu ako nelitum ladak non kadokave kethe keding ma chuniri do, local MAC Johnny Timung lapen Doctor Tuliram Ronghang aphan nelitum aphan dak Baliram Terang arong nelitum dak 75 house do. Lasi nelitum nangputa Rongker ahem ta long-un-edelang. Lasi nanglitum sorkar pen pini isi ba kerap pite mesen ma pusi ning matha. Lapen athu pining a-Rongker abangke nelitum kachirung ta la 75 house chirunglo lapen ubani mane bang aning ringme ringno pu laso bang aning karong ador pen bang donate nangkepi mang ta do. Lapen ako dak local MAC ta pining ke bang isi Rongker aphan pu panong balting ta kethom nangpidunlo, sang ta ek bag nangpidunlo. Lapen athu nelitum aphrang dak nangkedodun lapen kene Inglongpho KSA pen nangcherapdun alangli Bijoy Bey ta alangli isi 30 kg akerehi kenam lahai ta bang donate nangpidun. Lapen sita si neli ke lamthe ta ansi kanglo, kardom. Lumding Road 6 kilometer Hetsing Tisso arong along ta than Rongker karkli. Kedamtang aningkan asonsi pining ta Arkoi niphai pho arni Lumding Road 6 kilometer Hetsing Tisso arong along ta than Rongker karkli mesen pen pechunpon. Kurusar mate karklipon atum pen pachinipon ke vomut vokan ta mesen me-et pusi thanpon. Kurusar atum lake Hemphu Hetsing Tisso, Murti Amrit Tisso, Inglongkiri ariso Hardin Teron, Longle ahi-i Raju Tisso lapen Chekema Khiram Kro atum pensi arkliponlo. Lapen thu Hamren mate KIC pen nangrap asonte mesenpo puta rat pen kachiningri pedopon. Lumding Road District Hetsing Tisso arong, tarik 5 pini dak Rongsuri mate don pharo netum ningkan isi pen sarpi sarpo pen, aklim angphar pen, netum pini than pen, Hemphu pen, Mukrang pen, lahai pini netum archo mate chodom chodi ponlo. Pen neli pini kecheng ponsi mate kurusar mate rong asar ke-ot pon abangke neli Hemphu vojon thom pen hanve ijon pen adunthu dothulang dak Lumbajong Tisso Jor Amurti akethenei labangke nelidun ma Amrit Tisso si kepa-ot ponlo pen adunthu dothu-iklang, iliphu dak Lumbajong Tisso Jor Inglongkiri akesar labangke vo-ang alo ijon, hanve ijon pen vomut vokan ta mesen pen adunthu dothulang, Teron hem asangho Hardin Teron labangke ariso, than ariso labang volok alo ijon, la vomut vokan pini ta mesen pen adunthu dothulang ilitum choklem chodam kheti bati pen la sakthe sangthe irit jai alamlo, la longle ahi abangke nelidun kuru angthu nang adun abangke Raju Tisso lake vo api ijon, longhong api ijon, pini vomut vokan ta mesen pen adunthu dothulang la thengpi thengso arnam Chekama lake non ta mesen pulote chiputhekthe ba iphi iphrang ta chiputhekthe mane jirlo phirlo chubut pahu pakha dokok na pusi laso ase abangke Kro sangho Khiram si alangli ke-ot ponlo pen vomut vokan pu minu mina ta neli ahin pen lapu-ansi ingtonkoklo, kardom. Alo mate kani kangtung abang lapulo, kethe keding atum ako nelitum kethe kiri ta ave. Pen isi nanglitum sitame jongjung vang-ik bom ningkan isi hini sitame nanglitum nangtheklonglo. La itum chinghon nei a CM Tuliram Ronghang aphan ta nelitum dam pensi archo dam-iklo. La isi Hamren mate store room keklem kedam kebi i aphan mate la non jiniba nelitum la chokthi chophi kurusar adim along pusitame la kurusar ahong pharla mate rong asar ahong pharla sitame nelitum pipon bomlo, adim along Johnny Timung along sitame nelitum kethe keding along pen along pen sitame nelitum dam pensi la kurusar do-an rong asar pen danglo, riso basa mekar pen danglo nelitum Ison soni sitame nelitum piponbom, mane la memory dam sitame nelitum piponlo, alanglitum ketong thekthelo ne sitame nelitum prapjin pen chelangno daklo, vecheng dokok tahai, arni keso dokok tahai apotsi neli ning kachingsam lethot Tuliram Ronghang aphan kachiningri kangtung mate prapjin pen nangrappon thek asonte la Hamren mate kedo kethak mate chokli chophi kurusar ahin pensi neli ahin penta ahirjume ke-enpon mate kachiningri ke alangli nangrappon asonte mesenlo pusi neli ahin pen lamthe kangtung, kardom. Nijang Karbi Anglong Meghalaya pen ahoi kachekoinot Langhemphi along ta Rongker karkli ningkan 10 adak kedo pen puthot kechengthu. Nijang Karbi Anglong Meghalaya hoi pen kachekoinot Langhemphi along ningkan 10 an Rongker ponlonglepin. Langhemphi ME Rongker Committee pen ateng pulote rong asar kachevoi lapen varsai keme o-e ajoksi lapu-an adak dokoklo pusi Langhemphi Karbi Honghari asar Dilip Timung pen pherangke atum aphan pachinipon. Bonta kopai keme Karbi Anglong Autonomous Council KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, EM Rina Terangpi lapen local MAC Headsing Rongphar atum kanghon ajok Rongker ahem lapen Rongker karkli aphan akerap kepajirpon pen ajok piningkan puthot ningkan 10 adak kedo pen Arkoi niphai 5 Rongker arni pachetongdunsi choarkli chophe jodunlong apot kachoro alamthe sitame chepaklangpon rintilo. Lapen thu alanglitum ahin pen puthot Langhemphi Rongker adim aphan boundary wall pen danglok kenangsot asai an akerap ponthuji aphan sitame kachiningri alamthe chepaklangpon. Lapente Rongker Committee ahin pen KAAC aphan kachoropon abirta KAT News pherangke Langhemphi pen Honorson Timung pen nangpale. Pini nelitum dak Langhemphi lapen Am-i Langlongchor arat atum ning karong alam ke lapu helo. Je nelitum non Rongker pini aningkanvang bang Rongker ason apor pen nelitum ta pining aningkan ke palon theklo, lapen ardi theklo. Lasi nelitum kachoro alam ke lapu helo. Dak local EM Rina Terangpi lapen MAC. MAC Headsing Rongphar alangli lapen ke Doctor Tuliram Ronghang alanglitum nangkamatha ajoine pen nelitum aphan la long Rongker set ta nangpilo. Lasi eson sonni dolang non son thom ahormu bang le nangraplo pulote nelitum ansose choklem thekji. Labang ke tovar lapen dak kesung abang ke lang. Lasi Rongker, anke Rongker set adim ta bichetlo. Athe non dak bang amonit arat ta aphai ta ongdunglo, kecho adim ta. Lalo, lasi nelitum non ning kehang ke ako boundary wall. Lasi dak ke ingthim lim nang, ingthir lim nang adim pinak apot, lasi lapu media dak Langhemphi Press Club atum aphan si lahai a-message pele aphan choningrilo lapen chorolo. La nelitum council pen sap sap tangkerap ta nelitum longlo, lasi nelitum ta ako Rongker aphan pupu lori kluplo, lasi chorolo. Isi alam nangtum aningkanvang ta Rongker ma sono? Dak nelitum neli ta pudamji pulote neli ta non het jongsi kevangthu. Lapen dak ke kachingrum pina, amatsi aphrang arni ner pikle ne labang chinde jasa non pining bang nelitum jet longsarlo. Lasi nelitum ke karjulong ateng pulote ningkan 10 adak dokok pusi lasi. Labang lason lo bon. Athe ho labang ke lason ho. Hala kurusar lo arong asar bang. Chebo yo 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 ini. Lasi non abang ke rong asar ta kepek si pu Dilip Timung aphansi tekpon. ponlo, amatsi non abangke alangli kaponing pen, pining pen chon. Tonlin pen kachoro abangke lahelo, je Rongker set ta netum long ponlo, anpen council pen nangkerap suri pho la ta long ponlo. Local MAC aphanta chorolo, pen Amreng Rina Baideo aphanta chorolo, lapen media atum aphanta chorolo. Nelimen nang Dilip Timung. Neli kangdak Langhemphi Rongker Committee gaonbura lo. Hanjanglangso Senasing Lekthe arong along ta Pirda Rongker karkli Arkoi niphai 2026 arni adap porphai 8 apor malom pen Pirda Rongker karkli adim adovan pangthir ponlo lapen baji 9 apor malom puthot se sadi pon mate rong isi mephun me-etji aphan Arnam aphan hovang hangpi ponlo. Kurusar atum ahin pen baji 9 ra minute 30 apor malom kurusar atum ahin pen vomut vokan lang pon thulo. Mei nibot sonbon sonpi thoi kiri lapen Arnam pharo aphan kethok pon kurusar Chandra Lekthe. Hemphu Mukrang, Rasinja, Ronghang aso arit anglong aphan kethok pon akurusar Samsing Lekthe. Longle ahi-i aphan kethok pon akurusar Babu Kiling. Numaligarh than aphan kethok kejir pon akurusar Longken Kro. Langlonghong Paklangso lapen Tengra Langso aroi aphan kethok kepajir pon Tenjing Ingti. Hideng Langso lapen Delai Alangroi aphan kethok kejir pon akurusar Ramsing Terang. Rongmanpi lapen Norchan Alangroi aphan kethok kejir pon akurusar Bahadur Longri Lekthe. Balijan Bahari Adong, Donsori lapen Deopani Alangroi aphan kethok kejir pon akurusar Kihai Kro. Hurichan So Hurichanpi Joysing Adong Alangroi aphan kethok kejir pon akurusar Rakesh Teron. Lukhi Tokolangso Alangroi aphan kethok kejir pon akurusar Klim Rongphar. Rongmanso lapen Laichan Sarpo Alangroi kethok kejir pon Lunse Teron. Lang achekema, Hidi achekema lapen Inglong achekema aphan kethok kejir pon Bohiram Kro. Senasing Lekthe arong Pirda Rongker karkli pon mesen me-et pusi kurusar atum pen nangpachinidun. Rong isi anta choklem me chodam meji puta nangpachinidun. Labangso Pirda Rongker karkli along kachetongdun SGB Sonsiram Lekthe, GB Samsing Lekthe, Pherangke Bisnu Lekthe, Kangtang Terang, Bonglong Kro pen kethe keding atum chetongdunsi ardi pidun. Bokajan Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe nangkelo abirta. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.